welcome back to the channel. I'm Ember and today I'm watching episode 5 of The Gifted. I've just finished episode 4. I'm very intrigued, so I'm gonna go into it. Let's go. This should be looking at the preview, focusing a bit more on Pun and his power, and considering that's the one I'm the most interested in having so far from what I've seen. I'm excited to find out kind of more about it. What's his power? Does he know? I don't think we saw any indication of it, right, in this episode? I wonder if Korn even knows what his is. Guten Tag, mein Name ist Bun Tawisin. 我ชื่อก้าวหยีเทียนฉายป้านเตป้านจางแต่มีนะอมมดแต่รุกเกโดโบคัวโซมดแต่ใน Okay. ผมยอมรับว่าไม่เคยมีเด็กคนไหนเพอร์เฟกต์เท่านี้มาก่อนทีนี้ปัญหาก็อยู่ที่พวกเราตัดสินใจกันไม่ได้ใช่ไหมว่าจะใช้ความเพอร์เฟกต์นี้ในการแข่งขันวิชาการครั้งนี้ยังไงว่าไงครูปอมครูปอมคงหวงเด็กเอาไว้ไม่อยากให้ลงมาช่วยพวกเรานะครับไม่จริงนะครับผมยินดีจะให้เด็กกิฟต์ของผมลงแข่งวิชาการแต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงต้องแย่งปุณคนเดียวด้วยอย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์เราก็ให้วสุธรลงแข่งก็ได้นี่ครับไอเวฟมันไม่แข่งสิครับครูถ้าอย่างนั้นก็เป็นเด็กห้องอื่นก็ได้ยังมีเด็กเก่งอีกเยอะแยะมากมายไม่ใช่ไม่เก่งนี่ครับมาแข่งให้หมดภาษาเธอปุณคณิตศาสตร์เธอปุณมากีฬาเธอแต่เธอชอบดนตรีนะปุณ We've already seen in these shows what pressuring someone his age can do. ทำไมเราต้องมาบังคับเด็กให้เขาเลือกว่าเขาถนัดอะไรหรือว่าไม่ถนัดอะไรทั้งที่เด็กบางคนมีศักยภาพที่ถนัดในทุกเรื่องโดยซ้ำจริงไหมปุณ Well, it's definitely giving me the Eclipse vibes, no? งั้นผมขอแข่งหมดเลยได้ไหมครับพ่อเธอจะต้องภูมิใจครูเชื่อ Bam, pace yourself. 제가 마시러 깊고 예순 실어 도입바 So far, the only gift we've seen that doesn't seem to have any negatives to it is Waves, no? Namtan's makes her sick. Om's is just fucking terrifying. And he doesn't really have control over it. He has to really want to bring something back. Claire's drains her as well. Pun, I feel like his is just going to exhaust him. The only one who's managed to successfully use their power consistently and frequently without seeming to have any negative side effects to them or anyone around them is Wave. It doesn't make him tired, it doesn't drain him. He has complete control over it and there's nothing but positives to it. I don't know. I can see kind of a con or a negative to every power so far except his, which technically makes his the strongest. What are you doing? Are you good? Well, I know you have to be fine because there's a whole episode on you. Don't fucking freak me out, man. What are you doing?
Why are you there? You good?นี่เรามาซ้อมที่แข่งจริงได้ด้วยเหรอ ก็พวกเราเด็กกิฟต์ไงทำไมแค่นี้จะไม่ได้ล่ะ You're just gonna go from the whole rooftop thing to just chilling? Okay then. Why are you dancing? perfect ช่วงแรกๆมันยังไม่ค่อยโฟลว์อะช่วงหลังๆก็มีคล่อมจังหวะนิดหน่อย ซ้อมอีกก็น่าจะได้ Welcome to having a perfectionist boyfriend. เมื่อกี้เธอลืมท่าด้วยนะ ท่าอะไรอะ ก็ท่าจบไง เธอลืมจุบเรา บอกแล้วไงว่าเวลาซ้อมก็คือซ้อมยังติดเล่นอีก เธอนี่นะสวรรค์สักนิดเลยไม่ได้เลยไง เอามานี่ ขอบใจนะ โอน หืม ซ้อมต่อแล้ว รู้แล้วว่าแกล้งงอน ไม่อยากกินแล้ว อืม ปุน หืม ปล่อย ไม่ปล่อยจนกว่า โอเค เราหายงอนแล้ว เปล่า ไม่ปล่อยจนกว่าจะอยากปล่อยไง แหม เล่นลิ้นเก่งนะเดี๋ยวนี้ แต่ชอบไหม ชอบ No, cute. ปุน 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 เมื่อไรอ่ะ นี่จะถึงทุ่มแล้วนี่ งั้นวันนี้พอแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราไปซ้อมสุนทรพจน์ต่อ What? Excuse me? ปุน เรารู้นะ ว่าเธอน่ะ super perfectionist แต่เวลาเต้นเนี่ย เราอยากจะให้เธอมีความสุขกับมันนะ ทำไมอ่ะ เราดูไม่มีความสุขเลยเหรอ You didn't just then. No, you look like a เราบอกได้ zombie. ชัดเจนเลยว่าเธอกังวลอยู่ At least you can see his colors properly now. เราอยากให้วันหนึ่งมีสัก 72 ชั่วโมงอ่ะ งั้นเอางี้ เธอลองส่งสเกจ u l e ชีวิตเธอมาเดี๋ยวเรา manage ให้เอง เราไปก่อนนะ เฮ้ยปุน เดี๋ยวก่อน เซ็นชื่อลงแข่งให้หน่อย ปุน เธอถนัดมือซ้ายเหรอ อืม ใช่
I mean, he can mimic things, right? He's probably ambidextrous at this point. He just has to watch someone write with their left hand. Dude. I'm telling you, man, he can learn anything. Why are you choosing to watch all these, though? That's not what you need to be learning right now. ต่อเนื่องกันที่โศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจเมื่อมีนักเรียนเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยฆ่าตัวตายเป็นที่กล่าวขวัญกันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากแล้วเขาตั้งคำถามแบบนี้ครับว่าตกลงเด็กเก่งเนี่ยไม่มีความสุขจริงหรือเปล่าวันนี้ครับเรามาคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกันดีกว่าครับท่านคือศาสตราจารย์ดร.เปรมชัยทวีสินท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ One heck of a title. กับญาติๆของเด็กที่เสียชีวิตนะครับส่วนในประเด็นที่ว่าเด็กเก่งไม่มีความสุขเนี่ยผมฟังอะไรแบบนี้มาหลายปีแล้วและก็ตั้งคำถามอยู่เสมอว่าไอ้มายาคติที่เรายังเป็น developing country Are you good, fam? เมื่อไหร่จะหายไปสักทีญี่ปุ่นเปลี่ยนจากประเทศแพ้สงครามกลายเป็นอันดับหนึ่งในด้านวัฒนธรรมได้เพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าคนเก่งไม่มีความสุขกันเลยวันนี้เราต้องกระตุ้นให้เด็กพัฒนาศักยภาพให้เต็มที่เพื่อมาพัฒนาประเทศครับถ้าเรายังขืนหลอกตัวเองกันอย่างนี้อยู่เราก็คงตามใครไม่ทันหรอกมึงจะหลอกตัวเองว่าชีวิตดีไปอีกนานเท่าไหร่วะ You are definitely not good. Can we just... I'm sorry, can I just... A little bit creepy. Who are you punching, fam? What are you doing? I'm concerned. I'm very concerned right now. หนึบกับวุ้นมะพร้าวโออิชิกลิ่นองุ่นเคียวโฮและรสส้มยูสุเคี้ยวหนึบหนุก Clean and Clear เจลใสล้างหน้าสำหรับ Is he just tired? Because that can cause hallucinations, but I don't know about like blackouts to the point where you lose time while you're still awake. มึงก็รู้ใช่ปะว่าบอร์ดเนี่ยแม่งเฟก Who that? Oh, hello. แล้วมึงเผยอินไปแล้ววะว่ามึงเก่งจริง แล้วมึงรู้ใช่ไหมว่าทำแบบนี้ไปอ่ะมันก็เปลี่ยนข้อเท็จจริงไม่ได้ว่าผอ.เขาเลือกกูเป็นหัวหน้าห้อง รู้แต่กูแค่คิดว่าคนที่เป็นผู้นำกูได้เนี่ยนะก็น่าเก่งกว่าพอกู Still one of my favorite characters. I'm sorry. I predict I'm gonna get shit for it. But he's kind of a badass. I'm not making any excuses for him. He's definitely a dick. But he's kind of cool. Hey man. บอกตรงๆนะปุณกูกลัวว่าถ้าเกิดเธอใช้ศักยภาพมากเกินไปโดยที่ไม่รู้เอฟเฟกต์คืออะไรเนี่ยมันอาจจะมีอันตรายมากกว่าที่คิดนะ ผมเคยรายงานครูแล้วไงครับว่ามันคือความเครียด แต่เธอวูบนะปุณ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เหรอครับเมื่อเราเครียด กูกลัวว่ามันจะไม่ใช่แค่ I feel like you should take it more seriously. หมายความว่าไงครับ ไม่มีอะไร แต่ถ้ามีปัญหาอะไรอย่าลืมรายงานครูเรื่อยๆนะ
Fam, if you got something to share with the class, share it. ไม่เอารูปเหรอครับ รูปอะไรเหรอ รูปที่ครูสั่งให้ผมวาดนะครับ ต้นไม้ในรูปนี่จะสื่อถึงอะไรเหรอ ผมเองครับ ยินดีต้อนรับตัวแทนนักเรียนจาก 15 โรงเรียน Okay. เข้าสู่การแข่งขันความเป็น Tree is fairly healthy imagery, no? เรียนฤทธาวิทยาคมซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะกระตุ้นและพัฒนาทักษะทางวิชา ด้วยเหตุนี้การพัฒนาศักยภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันจะช่วยบอกว่าเราเป็นใคร ทำอะไรได้บ้าง โลกปัจจุบันพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง ไม่มีที่สำหรับผู้แพ้ แต่ศักยภาพในตัวเรานั่นแหละ ที่จะช่วยให้เราไม่ถูกทอดทิ้ง เมื่อไรก็ตาม ถ้าเรารู้จักการเรียนรู้ และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เราก็จะมีตัวตน พอเลยผมเป็นหัวหน้าคลาสกิฟต์ผมไม่อยากให้เด็กกิฟต์ถูกมองว่าไม่ช่วยเหลือส่วนรวม มนเองเขาก็ลงแข่งเหมือนกันนะ แต่เขาลงเฉพาะหมวดกีฬา นั่นเพราะศักยภาพของมนถูกจำกัดไว้แค่เรื่องกีฬา Who is Mon? แต่ผมทำได้รอบด้านมากกว่า What is her gift relating to sports? I เธ don't อ know. ต้องการจะพิสูจน์อะไรกันแน่ Is that the other person in the class? ผมแค่อยากทำให้ดีที่สุด ดีที่สุดเพื่อใคร Are you good? You have the coolest power for me, but you're not selling it to me, I'm not gonna lie. โง่ ทำไมทำอะไรโง่ๆแบบนี้วะ แล้วเป็นอะไรวะ อ่านแล้วไม่ตอบ เขาไม่มีเวลา ไม่มีเวลา หรือว่าเขาไม่สนใจฮานาเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราไป และสุดท้ายได้อะไรกลับมาบ้างวะ เมื่อกี้มึงคุยกับใครวะ Oh, okay. น้ำไม่ไหลหรอก เอาปะ หรืออยากดูอย่างอื่นแทนนะ The other two are just standing there, man. Either help or run. Don't just stand there and wait for your turn. He don't even know what he's doing. Holy shit. You guys good back there? Do you want to step in or do you want to leave? What are you doing? Why was he even in a bathroom that didn't have running water? Even before the gifted program, he was in class 1 or 2, right? What were you even doing in there? Oh man.
man, you don't even you don't even travel to places, man. You just black out and you're in a new area. And he was talking to himself and saying we. So what is this? Like he's kind of developing some kind of schizophrenia or like fragmented mind or something because he's learning too many different things from too many different sources. So it's like splitting who he thinks he is or something. Well done, man. He's winning everything. She trying to organize his schedule, but he got like 20 million things he doing. Hello ครับ ช่วยเร่งผลเทสให้ผมวันนี้ได้ไหมครับ Wait, can we? I'm sorry, this is one of those shows where I really want to pay attention. ฮัลโหลครับ ช่วยเร่งผลเทสให้ผมวันนี้ได้ไหมครับ Cameras GRAMOUROUS Antebellum ANTEBELLUM Pecuniary PECUE No, sorry PECUNIARY The last one Soliloquy Come on, man, you can do it. SOLILQUY การแข่งขัน Spelling Bee สะกดคำภาษาอังกฤษผู้ชนะเลิศบุญทวีสินฤทธาวิทยาคมต่อไปเป็นการแข่งขันลีลาศ Are you not concerned? มาลงทะเบียนภายในเวลา10 นาที เอาปุ้นมาแล้วเหรอ กินข้าวเร็ว เดี๋ยว นี่มันได้เวลาแข่งลีลาศไม่ใช่เหรอ ทำไมเธอให้เรามาที่นี่อ่ะ เราเห็นตารางเธอแข่งทั้งวันแล้วไง เหนื่อยแย่เลย เราก็เลยสละเวลาแข่งลีลาศมาให้เธอกินข้าว นี่แล้ว เราสั่งแต่ของที่เธอชอบทั้งนั้นเลยนะ รู้ปะรัดดานี่กรีดกันสุดฤทธิ์เราก็เลยโทรไปถามพอว่าสรุปเด็กห้องกิฟต์เนี่ยมีสิทธิ์สั่งอาหารเข้ามาได้ใช่ไหมนางก็น่าซิดไปเลย ไม่รู้ตอนนี้เส้นเลือดในสมองแตกหรือยัง นี่เธอทำบ้าอะไรอะไม่ใช่เวลาปะเราจะไปแข่ง เราถอนตัวแข่งลีลาศไปแล้ว I wouldn't have done that. นี่เธอล้อเล่นปะเนี่ย นี่ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย โหปุณอย่าซีเรียสดิ เรารู้ว่าเธอเหนื่อยงั้นก็พักหน่อยนะ อ่ะ กินก่อนเร็ว อย่าไปยุ่ง เป็นไรเนี่ยปุณ เลิกยุ่งกับชีวิตกูได้แล้ว ที่เธอเป็นแบบนี้ เพราะเธอใช้ศักยภาพมากเกินไปใช่ไหม เราเป็นห่วงเธอนะปุณ เป็นห่วงเหรอ เธอนะ เป็นห่วงฉันเหรอ เ
ดีกับกูหรอกไม่มีเลยไม่เคยมีมันไม่เคยมีเธอเป็นใครอ่ะไม่มีอะไรนะเราขอโทษนะ Oh, that's creepy. เราแค่เหนื่อยอะไม่รู้แล้วว่าเราทำอะไรอยู่กันแน่ I don't know either, man. But you're creeping me out. First you'd be chilling and a little bit stressed, but then you'd be blacking out and acting like you're gonna jump off a roof. Then you'd be punching people, then you'd be crying, and then you're back to normal. เราทำให้พวกเขาผิดหวังไม่ได้ The fuck is going on with him, man? Is he good? That's all I can ask. That's the depth of my commentary for this. Is just like, are you good, man? What the fuck? ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันวิชาการในหมวดคณิตศาสตร์นะปีนี้เราก็มีเด็กกิฟต์จากโรงเรียนฤทธาวิทยาคมมาร่วมด้วยตั้งใจทำกันนะ ไม่ได้ เราหยุดไม่ได้ เราต้องทำให้มันจบ What do you mean finish? It's never gonna stop. เราบอกพวกครูไว้แล้วว่าเราจะลงแข่ง เราทำให้พวกเขาผิดหวังไม่ได้ เราถามจริงๆนะปุณที่เธอต้องทำขนาดนี้เธอกำลังพิสูจน์อะไรอยู่หรอ เราก็แค่ทำในสิ่งที่เราต้องทำ Don't poke the bear now, Corn. ศักยภาพในการเรียนรู้ของปุณมีพื้นฐานมาจากการลอกเลียนแบบครับซึ่งการลอกเลียนแบบในแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้ปุณสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆมีผลทดสอบจากนักจิตวิทยามาครับยืนยันแล้วว่าอาการของปุณเนี่ยเหมือนกับ multiple personality disorder จริงครับ It is like that. His mind is like fragmenting with everything he learns. คุณเองเขาก็เคยมาปรึกษาผมเรื่องความเครียดครับผมเองก็กังวลอยู่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมเลยลองให้เขาวาดรูปดูเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับปรากฏว่าปุณเขาส่งรูปมาให้ผมซ้ำๆเลยทั้งหมด5ครั้งโดยที่ตัวเขาเองเขาก็จำไม่ได้ว่าเขาเคยส่งให้ผมแล้วครับแล้วผมก็คิดว่ารูปแต่ละรูปเนี่ยคือตัวแทนบุคลิกต่างๆของปุณครับนักเรียนมาที่โจทย์ข้อต่อไปผลลัพธ์ที่ต้องการคือ570 I was gonna be like, he's only got 5 personalities, but 5 is a lot, don't get me wrong. For anyone to be dealing with. But considering how much he could be learning, I'm surprised it's not more. 6 บวก 2 เท่ากับ 8 แล้ว 8 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 512 512 บวก 4 บวก 1 เท่ากับ 517 ครับ 517 I'll take your word for it. ได้ใกล้เคียง 570 มากกว่านี้ไหม บุคลิกที่โดดเด่นที่สุดของปุณเนี่ยก็คือบุคลิกด้านการเป็นผู้นำครับโดยบุคลิกนี้เนี่ยเขาจะมีความหนักแน่นยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ The pun we know and love. รับความคาดหวังและเป็นบุคลิกที่เขาเลือกที่จะแสดงให้ทุกคนเห็น ได้เท่าไหร่ปุณ 3 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 81 6 บวก 1 เท่ากับ 7 81 คูณ 7 ได้ 567 567 บวก 2 เท่ากับ 569 ครับ 569 ใกล้เคียง 570 มากกว่า 517 นะ คนอื่นนะ มีใครคิดได้ใกล้เคียง หรือดีกว่า 569 ไหม ผู้ที่ตกรอบก็ตอบได้นะครับ มีไหม 4 factorial ยกกำลัง 2 I recognized the red hoodie, man. I recognized it. 3 factorial คูณ 6 square root เป็น 6 576 ลบ 6 เท่ากับ 570 ครับ Sorry, but you can't beat him at math and IT. They're the two things you'll probably never be better than him at.
ปุณเขาน่าจะเก่งกว่ามั้งครับ ส่วนบุคลิกอื่นๆจะมาในรูปแบบของความคิดความรู้สึก I feel like he's a stick of dynamite right now. No. คือความหวาดระแวงจะทำให้เขาเป็นคนมีความวิตกกังวลสูงรู้สึกไม่ปลอดภัยและคิดว่าจะมีใครมาทำร้ายตลอดเวลา Don't hurt him. Don't hurt him. มึ Please. งทำแบบนี้ทำไม มึงต้องการอะไร เฮ้ย ปูนใจเย็นก่อนดิ กูไม่ได้พูดกับมึง Don't hurt him มึงคิด either. ว่ามึงทำแบบเนี้ย I like all these people. ห้องมากกว่ากูเหรอ กูจะแคร์เรื่องหัวหน้าห้องทำไมวะ ยังไงกูก็เก่งกว่ามึงอยู่ดี I wouldn't have said that, man. ส่วนอีกหนึ่งบุคลิกที่แฝงอยู่ในตัวของปุณเลยก็คือ คนที่ขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความโกรธบุคลิกนี้จะทำให้เขาเปลี่ยนเป็นคนก้าวร้าวกล้าได้กล้าเสียและขาดความยับยั้งชั่งใจ Uh-oh. เก่งกว่างั้นเหรอ Oh, wave. Oh, thank you, Corn. Oh, I wouldn't have gone that far, butกูขอโทษ oh, he apologized immediately. ไม่เป็นไร มึงหาโอกาสจะต่อยกูอยู่แล้วนี่ The fucking adults in the background just standing there. Thanks, guys. Helpful. Fucking idiots. Someone gonna help Corn? Hello? The fuck you all standing there for, you puddings? I bet Wave is feeling lucky, no? He's sitting there probably thinking, that could have been me. จะรู้ว่าจะช่วยเขาไงได้บ้าง You gonna check on your childhood friend? ปุณจริงๆหรอ ค่ะ Oh man, I like Corn too. He was just trying to help. Ah, okay. เธอลองเริ่มจากการทำความเข้าใจเขาดูก่อน และบางทีเขาจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ Fam, I'd be pissed if I was him. The first person I would be checking on is Corn. ปุณปุณ Where'd he go? He ain't fucking Spider-Man. He... Okay. Maybe he is. Just watches a Marvel movie, becomes Spider-Man. Yeah, I'm not gonna lie, I don't think I would take your power if it split my personality every time. That's a really, really harsh price to pay. เพราะอะไรที่ทำให้เรามาอยู่ในจุดนี้ ก็มึงไงล่ะ มึงมากกว่า หยุด โทษกันไปแล้วจะได้อะไรกันขึ้นมาวะ That's why he had the rainbow colors. One is fueled by sadness, one is fueled by rage. ที่เสือเข้าไปถีบไอ้เวฟอะเอาไอ้เหี้ย แล้วใครอะที่เสือเข้าไปถามคำถามโง่ๆอะถ้ากูไม่ทำอะไรสักอย่าง มึงนี่แหละที่ทำให้พวกเราเป็นตัวตลก พวกมึงหุบปากสักทีเถอะ มึงอะหุบปาก ความบันไลมาเกิดก็เพราะมึงสะเอะทำตัวเป็นคนดี มึงสองคนทำได้ดีกว่ากูอะกูทำให้เราได้เป็นหัวหน้าคลาสกิฟต์
Not เป็น the คนที่ best เก่ง good ที่สุด boy ใน we've คลาส ever ทำให้ครู had. ปอมยอมรับ Good ทำให้ boy ผอ line. ภูมิใจ มึงสองคนน่ะทำให้เรากลายเป็นอะไร เป็นกุ้ยหรือเป็นบ้า กูไม่ได้บ้า กูฉลาดกว่ามึงอีก กูฉลาดที่สุด เป็นคนเดียวได้อะไรวะ มันนานเท่าไหร่แล้ว ที่ทุกคนเห็นความระยำของคนอื่นน่ะ กูขอร้องเถอะ พวกมึงลืมไปแล้วเหรอ ว่าเมื่อไหร่ที่เราทะเลาะกัน มันจะออกมา แต่เรื่องเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเรา มันขึ้นอยู่กับ Oh, I've just realised there's someone sitting at that piano right there. Which one are you? This is cool.กูขอร้องล่ะ มึงอย่ามาสร้างปัญหาเพิ่มเลย กูไม่ได้มาสร้างปัญหา กูมาแก้ปัญหา และตัวการของปัญหาทั้งหมดก็คือมึง โอวัลตินมีวิตามิน B12 3 เท่า อร่อย I'm ได้เรื่อง stunned right now. My mind is like completely shut down. Just so badass. It reminds me of Midnight Museum when his eyes are like that. It's a very violent episode. Oh, the heartbeats. Oh, I hate it.กูขอโทษ กูจะไม่ให้เกิดปัญหาอีกแล้ว กูสัญญา ใช่พวกกูไม่ทะเลาะกันแล้ว ถ้ามึงทำอะไรพวกเรา มันก็จะโดนกันไปหมด มึงก็รู้นี่ I don't know, man. It don't look like it's affecting him that much. He's doing just fine.
Well, not the nicest personality you've got under your belt. มึงรู้ใช่ไหมว่าต้องแก้ไขปัญหายังไง ถ้าแก้ไม่ได้ I'm guessing this one was the one that was standing on the edge of the reef.เธอได้ยินไหม มึงคิดว่าความรักแก้ไขปัญหาได้งั้นเหรอไม่มีใครรักมึงจริงหรอกทำซะทำให้มันจบมันซะมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดได้ยินไหมเธอจะคิดว่าเธอไม่มีใครก็ยังมีเราเธอยังมีเราอยู่ตรงนี้ได้ยินไหมอย่าทำแบบนี้นะจบมันสักทีอุ่นกลับมานะหันมามองเราสิมองหน้าเราอุ่นมึงออกไปซะมึงว่าไงนะกูบอกให้มึงออกไปซะกูจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ตัวเองกูเท่านั้นแหละที่ช่วยมึงได้กูคือปุณตัวจริงกูบอกให้มึงออกไปมึงแก้ไขปัญหาไม่ได้หรอก That's the real pun มึงมันโง่มึงอ่อนแอออกไปมึงไม่มีทางมีความสุขหรอกกูบอกให้มึงออกไปมึงมันโง่มึงอ่อนแอออกไปไอ้ตัวประหลาดออกไปไอ้ตัวประหลาดออกไป I thought the other one was the real pun. That was the real pun. That's the other person, right? That they were talking about, Mon? She's got like a sports gift. I'm guessing we're gonna learn more about that. กับห้องสมุดครูเปิดได้เลยครับว่าผมไม่ผิดช่างเถอะเรามาคุยเรื่องสำคัญของเราดีกว่าอย่างที่ครูได้บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยปุณเขาลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าคลาสแล้วนะแล้วผมก็คิดไว้แล้วครับว่าผมจะทำอะไร It's very presumptuous that you're gonna get it. Is he gonna get it? Is he the second choice? Who nominated him? Did he just nominate himself?
ชีวิตเพื่อคนอื่นน่ะมากเกินไปแล้วไงทีนี้เนี่ยก็ลองสนใจในตัวเองดูบ้าง อะไรที่ไม่อยากทำเนี่ยก็ไม่ต้องทำ ก็จริง ที่ผ่านมา เรารู้จักตัวเองน้อยเกินไปมัวแต่คิดว่าต้องดูแลแต่คนอื่น เลยไม่ได้ดูแลตัวเอง ทั้งที่ตัวเอง เป็นคนที่ต้องการการดูแลมากที่สุด แต่ต่อไปเนี่ย เราจะดูแลตัวเองดีๆแล้วนะ คิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว ว่าแต่ไม่ต้องดูแลคนอื่นแล้วเหรอ ไม่มีนะ คุณน่ะ ยกเว้นแฟน บ้ากินเลย I'm all for these two. นี่เธอแอบเปิดคลิปแล้วก็ลอกมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไหนบอกว่าจะไม่ใช่ศักยภาพสักพักไง อันนี้ทำเป็นอยู่แล้วอะเคยทำกับแม่ตอนสมัยเด็กๆ ตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน หรอ สวยดีเนาะ พอบอกเรื่องของเธอให้พ่อเธอรู้หมดแล้วนะ Thanks, จะไม่รับสายเหรอ director. ให้เขารอบ้างเถอะ ครับพ่อ อยู่ห้องพยาบาลครับ กับแคร์ครับ แคร์แฟนผมอะครับ คุณน่ะ They're cute. Corn. No. Oh, creepy. I guess you didn't go very far then. Well, yeah, I guess that's not very easily to solve. มันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นสัญชาตญาณดีขึ้น Ah, โรงเรียนของเรา Mon, I take it. ไม่ต่างจากอากาศเลยนะคะ เฮ้ยทุกคนเป็นไรกันอะอย่างนั้นป๊อปปี้ไม่มีผิดเลยอะ เดี๋ยวเราจัดการเอง Great, I didn't even know who you were last episode. I just thought you were like a background extra, and now we're getting your episode already. Can we even call Pang the main character at this point? We've not seen him in so long. I mean, okay. So... I thought it was corn because as it was like blurry and getting like more and more in focus, the collar looked like headphones like around his neck. So I thought it was gonna be corn. I'm getting all mad that she's buddy with Pun after he got all fucked up and everything. That episode kind of blew me away, I'm not gonna lie. I don't even know where to begin. I'm kind of stunned. He's such a good actor, man. It's fucking unreal. I've never seen anyone who acts as well as he does. He's so versatile. Like when they were all in all of this, when they were in the room together, even though they're wearing the same outfit and they look like the same person because they are the same person, I could convince myself they were played by different people. It didn't feel like I was watching the same person 5 times. They kind of made it seem like every time he uses his gift, he splits or gains another personality, but that would imply he's only used his gift 5 times. And so far, all of the personalities have very distinct emotions, like anxiety / depression. You've kind of got the insecure, nervous one, you've got the rage, you've got the kind of headstrong one, who I thought
the calm, headstrong one that was getting strangled, I thought that was the real pun, like the original pun. And it turns out that this really sad one that doesn't want to be here anymore, that was the real pun. Like, that was a twist in itself, no? So although it's possible that maybe he's only learned 5 things and they are like the things he's competing in, right? Maths, sport, stuff like that. To me, it kind of comes across like he doesn't get a new personality every single time he uses his power. Because, like, you use your power for a million different things within maths as a subject, learning to do different kind of formulas and strategies of working things out, right? Kind of different applications of it. There's a billion things to learn even within a certain subject. So if he were to gain a new personality or his mind were to fragment in some way every single time he used his power, he would soon have hundreds of personalities. And, you know, you can see how out of control he is with 5. It would completely undo him. He wouldn't be a functioning person anymore. So it's possible that he gets a new one with everything he does, and he's just been very, very lenient so far with how much he's using his power. Or, you know, he really has kind of only learned 5 things. But from a perspective of, like, you could use it to learn every instrument, every language, every skill there is to learn, it's more likely that just kind of like, as he's doing all these different things, eventually he just kind of fragments a little bit more, right? So that was something that I wasn't quite sure about in terms of how it's working. But we have these kind of personalities, and they didn't really... this one did not get a name in terms of what it represents, but the tree looked pretty fucking scary, and just with the eyes and everything and the way he acts, I mean, it's a very kind of evil persona, right? And this evil personality is not going away anytime soon by the looks of it, so it's still going to be an issue. But even if he had just gone away and we had just got our OG pun back, right? As soon as he starts using his power again, it's gonna he's gonna start splitting again, though. It's gonna start causing issues. So his power basically becomes very difficult to use. It's gone from being like the one I would want the most to being the one that I foresee being the most difficult to actually make use of, because the cost to use it is so high. And I don't see a way of him being able to get control of that. I mean, at least with he could work out how to start bringing things and people back, right? When he made them disappear. How do you manage to get a grip on using your power without your entire mind just starting to split into these different personalities? So it's going to be an interesting power to keep an eye on. So far, it seems to have the biggest cons to using it, no? Which I guess in the balance of things makes sense, because it is a very useful power, and he could literally become a genius, the perfect human being. So I guess it makes sense that the cost has to be high, but it's kind of at the point where I would be afraid to use it even once. I don't know how he gets around this, because even with people like Namtan who get sick from using her power, she can just kind of ration it, right? You can't even do that with this, because anytime you use your power, you're risking kind of a personality split. So I don't know. And now we've got some evil pun lurking around in the reflections and shit. It really is giving me Midnight Museum vibes, and bearing in mind this came out way before Midnight Museum. I'm not saying it's like copying Midnight Museum or anything, or even vice versa. They are still very different, but it definitely gives me that kind of vibe, right? It's that same kind of energy, and I loved that shit in Midnight Museum, so I'm loving it. I really am. I'm really loving it. It's very creepy and it's very cool. He's definitely one of the more interesting characters to me. I feel really bad for Korn. He did a really good thing by stepping in to protect Wave, especially since no one really likes Wave, so a lot of people would have just let him get the shit kicked out of him. So Korn really did the right thing by stepping in, and I'm proud of him for doing that. Even the fucking adults in the room weren't helping, so it's
it's kind of a shame that he received such a harsh punishment in return for his efforts. I don't know. And again, like, the school system in general is shitty, right? The way that they treat the students, the tier system, the difference in kind of facilities. If you're not in a high enough class, you don't even get running water in the bathroom, and things like that. All of that is kind of shitty anyway. But the fact that the teachers don't even care enough about the students to step in when one of them is like getting beaten to within an inch of his life is kind of crazy to me. Like, Pun literally dropped a chair, a heavy fucking chair, on Korn, and then went to grab another one, and the teachers did nothing. Like, how fucked is that? So, I don't know, like, I feel really bad for Korn for being the only person in the room, including the adults, to do the right thing and getting, like, the worst outcome for it. And then for his childhood friend, who he's had a crush on, but even if you take the crush out of it, just for the friend he's kind of grown up with and been close with and helped out recently and stuff like that, he's always supported Claire, right? And she saw what happened to Korn, and she was just like, I want to help Pun. You know, I want to help my boyfriend who just beat the shit out of my friend. So I'm not blaming Claire for that. Like, honestly, I have a lot of good things to say about Claire this episode too, but I do feel bad for Korn. I really do. I didn't really want either him or Wave to get hurt, to be honest, because I like them both a lot. Claire definitely got a lot of good things to say about her. I don't even know if I would have had the strength to stick around when he pulled that knife out, man. Because the thing is, she's risking her own life too, right? Like, it's not just about would you try to save him, it's about when he picked that knife up, you have no idea if he's going to go for himself or for you, because he's already attacked more than one other student. He attacked Wave, he attacked Korn, and then when he was trying to hurt himself and she got in the way, he attacked her too, or didn't attack her, but he ended up like hurting her and pushing her to the ground. So he picks up that knife. I don't know if he's going to come for me or for himself. And even if he's going for himself, if I get in the way again, I potentially could get injured, right? All I'm saying is kudos to her. Like, she was willing to potentially give up her life to try and save Pun. So when she said she loved him, I really did believe her. So honestly, I was like really impressed with her character as well. She came across quite selfish last episode, and then this episode she's come across really selfless, even like cancelling the dancing to try and get him to eat and rest. So yeah, really kick-ass episode. Amazing acting on Gunn's part again. I feel like I say that when I see him in anything, right? He was amazing in Not Me, and he acted as like multiple people in that too. He was amazing in Midnight Museum. He acted as multiple people in that too. You've got a theme, sir. Same in this. I feel like anytime I see him in anything, he just kicks ass, and he comes across different in everything he plays. So yeah, he absolutely killed it. So next episode, it looks like we're going to see more of Mon. I feel like we've met everyone in the class now. The only two people I saw in the class that I didn't know the names of were, I think her name was Mon. I think that's what they said earlier on in the episode, and Korn, and we know both of them now. We don't know what either of their gifts are. We know that Mons relates to sport in some way, so it's some kind of physical gift. Korn, we still don't know. We don't even know if he knows what his gift is. But he has headphones and he has a camera. Those are the two distinct things about him. He always has headphones around his neck. He always has a camera with him. He takes pictures of people. So it could be he knows what his gift is, and he just hasn't said anything. But if that's the case, then Pang is literally the only person in the class who doesn't know what his gift is. So I don't know. I really love the way this is going, though. I love the fact that we're getting an episode on each character, because it is the individual powers and the concept that is really kind of intriguing. So I love that we just get an episode on like each character so far and what their gift is and how it works. We get to see some of the side effects and the cons of that particular gift. And like I said, so far, the only person whose gift doesn't seem to have any
draining capabilities, any downsides of any kind, is Wave. He is thriving with his gift. We see him use it every episode, and he doesn't seem to be any the worse off for it. It makes him smarter. It seems to make him kind of thrive in the environment more. He knows exactly what he's doing. He's growing and learning how to use it better, but it's not kind of having any negative side effect. So far, if you look at it objectively, Waves is the strongest. For lack of consequence. Puns is definitely still a really interesting ability, and I would love it if it didn't have such harsh consequences. So I don't know. Right now the winner for me is Wave, because there's no consequences that I can see other than being a smart ass and nearly getting his ass kicked because of it. So looks like we're going to have an episode on again, I think her name's Mon, the other girl in the class. We probably still need an episode on Korn, and maybe the twins, although I don't know how that will work, because again, they don't have an active ability. It's kind of a passive thing, but we might get an episode on them, and then that will be everyone in the class will kind of have had an episode, right? Because Wave kind of, the first episode really was kind of his, because he was the first to figure it out, and kind of, I don't know, we kind of see him use his gift every episode. So I would say potentially we've got, after next episode, we've just got Korn and maybe the twins, and then all we can do is focus on whatever the fuck Pang's ability is, and maybe the teachers, and what the giant plot going on, the mystery behind the school. So 13 episodes, and we've watched 5. So there's still a fair chunk to go. I'm loving it. I love it so much. It's so intriguing. Alright, I will be back with the next video when I can. That is it for now. Bye!